saan ka manin nga agdigdigusen day tapay mo nakaang-agutin manual daw adi ka nasibuganin. Saan aga po analamin ti tiyempo ket masadot ka nga agdigusen. Mangidadang ka iti paglamaw mo tapno awan ti adu arason mo. Ti panagdigos kano ket panubo gapo iti kinalamiis na. Nimlaglagi pemmet akada panubo adu ti solusyon nga itden na. Saan nagaputa panaglalamin ket saan kameten nga agdigdigosen. Agdigos ka tapno na bang luka ket mabang-aran pay ket di tarik na. Ang dod nakaang-angdod nadanon man din ti panaglalambin. Saan ka man din nga agdigdigusen day tapay mo nakaang-angutin manual daw adi ka nasibuganin. Saan aga po analamin ti tiyempo ket masadot ka nga agdigusen. Mangidadang ka iti paglamaw mo tapno awan ti adu arason mo. Ti panagdigos kano ket panubo gapo iti kinalamiis na. Ngimlaglagi pemmet akada panubo adu ti solusyon nga itden na. Saan nagaputa panaglalamin ket saan kameten nga agdigdigusen. Agdigos ka tapno na bang luka ken mabang-aran pay ket di tarik na. Saan nagaputa panaglalamin ket saan kameten nga agdigdigusen. Agdigos ka tapno na bang luka ken mabang-aran pay ket di tarik na. Ken mabang-aran pay ket di tarik na. Ken mabang-aran pay ket di tarik na. Agdigos kayo matapo.